makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Carmina and Jensen David, Jenica Minea, Krista Micaela, Clark Jacob, Emelita and Carmelino Manila, Soli and Senay Bacani, Steph and Fran Kauleng, Jonah Bacani, Janet, Jamie, and Jason Lampasa, Christopher and Faye Kauleng, Christine Bacani, Noel Hinco, Joyce Ann, Ronji and Eli Nathaniel Isip, Grace Villanueva, Jill and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil, Kevin, and Shelo de los Santos, Jill Luis, Biena, and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent, and Jack Morales, Fontanos family, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Fernan, and Maria Cristina Clemente, Vanessa Santos, Maris Malit, Romel and Claire Faustino, and Elva Kayanan, Elvira Alabance, Evelyn Remeo, Roland Kayanan, Deng and Puring Lapus, Jonel, Tess, and Ken Nulud, Buboy and Concon Sikat, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Melvin, Queenie, and John Paul Biray, Teresita and Sherwin Kiambao, Ando and Josie Giao, Gigante and the Boo family, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Cheng Castro, Cheryl Regala, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleanor David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Joan Lebria, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Sel Gasioco, Hasmin and Bong Minaves, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Alfredo and Alicia Kayanan, April, AJ, Anika May, and Aliana Marie Kayanan, Rosario, Renato, Edwin, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Roy and Rona Angeles, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao. Para king makasubaling kayadwanan da ri Russell and Nika Simon, Chaniel Kainday, Angelita Dalit, Renato Ocampo, Enyelita Comoda, Lourdes Escabilas, Glaze, Xavier Clyde, Sabien, Vanessa, and Elmer Abancio, Jeanette Kiambao, Agnes, Marcelino, Faith, Celine, and Lian Marcel Sumang, Catleya, Archie, Alan, Celi, and Marcelino Pineda, Giao and David family, Victor and Nardo Velasco, Daniel David, Tristan Dabu, Edgardo Gasa, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Michael Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Jansen Paul, John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesseline Ignacio, Conrado Visda, Betty Ong, Joe Mendoza, Mayor Dante Torres, Paul Torres, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abante, Emily Bitug, Ruel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Mark Henner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Agnes David, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, George and Marlene Hinco, Lita Manarang, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Clear Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Binus, Derek, Chris and Lisa Pineda. Para king malagwang kapaldanan di Luis Kyle Ranas, Arnold Alipio, Melody Ocampo, Ruperto Fontanos Jr., Mario and Andy Gatus, Rodel Magcalas, John Kerwin Dizon, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlale, Cynthia Santiago, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Richard and Gilbert Cuenco, Rosalie Bautista, Paquito Kayanan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortes, Dorita Paguntalan, Jesus Franco, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Lucia Infante, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Keith Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua, Larry Corbett Rowan, Crisante, Tranquilino, Aurora, Purificacion, Caleb Lorenzo, Leonardo Canlas, Rafi, Rogelio, Melania, Francisco, Carlos, Lorenza, Lucila, Marcelo, Paz, Socorro, Erlinda, Bernadette, Louie, Joey, Ricardo, Carlos, Angelito, Lito, Antonio, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Cristeta, Federico, Adrian, Rodrigo, Eladia, Pablo, Saturnino, Yuri, Maria, Benvenido, Everita, Trinidad Sunglao, Ricky, Justin, Maria Ginrico, Pablo, Josefina, Benjamin, Mardy, Darwin, Anthony, Sofia, Wigberto, Raquel, Bernadette, Wika, Gregorio Jose, Curvy Victorio, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Jr., Dominga, Dolores, Jesus, Abraham, Josefina, Enrique, Eliandro, Rosalinda, Nenita, Ruperto Sr., Eufrasia, Teddy, Emilia, Juanita, Pablo, Philip Gozum, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Oscar, Leonides, Herman, Kimboy, Virgilio, Paquito, Hermania, Jeffrey, Crisanto, Paula, Juana, Pedro, Trinidad, Jesus, Carmen, Antonio, Rogelio, Regina, Angel, Rizalina, Rosalina, Feliciano, Maria, Romer, Mercedes, Roberto, Ana, Ambrosio, Rudy, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Eladia, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco. Loring Mendoza, Jimmy, Pasensia, Pedro, Luz, Mariano, Sunny, Odilon, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Teodoro Sr., Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jove, Karel, Julieta, Joan, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Charmaine, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Saring, Andrea, Francisco, Virgilio, Rodolfo Jr., Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Yunia, Roland, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Alleluia. pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Aleluya. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Itutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Aleluya. Itutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning sinubling mebie Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling pasalamat king Ginung Dios, king patuloy nang pamantabe kekatamu, pamangumbira kekatamu, ban makisanmetung ta kaya, king kayang kapayapan at king kayang lugud. Tahimik tayu pu saguling surian ing sarili tamu. Lawen ta la ring pamagkulang tamu king Dios at karing kaparang tau, ba tang maging karapat-dapat makisulu kaniting misa king Ginung Dios. Ginung Jesus, agkatan mu ke parating mibalik lub keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu keng makisanmetung king pamangan keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kakaulan mu kami parati king kekang lugud at pakalulu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Misereres, ad aeterna Patris. Adorationis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa ning katutuan, itubud me kekami ing kekang Banal a Espiritu, ban keng gawang matatag, masigasig, matapang, talakad at manalakaran para king katutuan at king kekang katuliran. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Pengutnan na la ning pekapun ding pari ring apostol, ngana karela, "Maygit da kayung tintuan king tuknang na kayung tuturu tungkul king lagyu ning taung iti. Lawan yu nung nanu ing kekayung depat. Kinalat yu na king mabilug a Jerusalem ing kekayung tuturu, at buri yu pang iparsala kekami ing pangamate na." Nganang mekibat Pedro at ding aliwang apostol, "Kailangan ing pamintuan mi ya ing Dios at aliwa ring tau. Ing Dios da ring kekatamung makatua, pepasublian neng mie i Jesus, kaybat yeng pinaku king krus. Tinas ne ning Dios king dane nang wanan, ban maging pamuntuk at talapagligtas da ring tau. Ban kanita, mika oportunidad lang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing kasalanan da. Testigu kami tungkul kareting bage, at antimurin ing Espiritu Santo, ing regalung babie na ning Dios karing mapamintu keya." Tituan da la na e magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus, at layun da lang binulus. Meko lang kitmuan tula ring apostol king arapan ning konsehu, uling ila meyakit lang karapat-dapat dumalan kaligaligan king lagyu nang Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu pepaintulut ing tumula la king kakung kabiguan ding kanakung kalaban. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan, e mu ku inabe karing padulung na king kutkutan. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu Ikanta yeng kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king lagyu nang banal. Saguli mu ing keyang mua, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sana, O Ginu, at malunus ka kanaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kanakung pamagsalbat. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Ika Ginu ing purian ku, uling linigtas mu ku. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, mika metung kung pamipatilip at dimdam ku ing siwala da ring dakal at laksa-laksang anghel. Makapadurut la king trono karing apat a mabie lelangan, at karing makatua, ngarang magkantang masikan. Ing Korderong pete ra, karapat-dapat yang tanggap upaya, pibandian, kabiasnan, at sikanan, dangal, ligaya, at kapurian. At dimdam ku lang magkanta ring lelangan a atyu banua, king yatu, king lalam ning yatu, at ding atyu king dagat, ding sablang lelangan king mabilug a sikluban. King makalukluk king trono at king Kordero, miyabie ing dangal, ligaya, kapurian, at upaya angga king kapilan pa man. Ngarang mekibat ding apat a mabie lelangan, Amen. At migsakab la ring makatua at simban de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Kristo sinubli neng mebie, ing Ginu ring sablang lelangan, pepakit yang pakalulu karing sablang balayan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu yang pepakit i Jesus karing alagad na king pampang ning dagat-dagatan ning Tiberias, pepakit ya karela king anti kaniting paralan. Miyabe-yabe la ri Simon Pedro, i Tomas, ing mayayaus kambal, Nathaniel a tau Cana, ding anak nang Zebedeo, at ding adua pa karing alagad nang Jesus. Nganang sinabing Simon Pedro karela, "Manasan ku." Ngarang mekibat kaya, "Tuki kami." Meko la at sinake la king bangka. Dapot ala lang arakap nanuman asan king kabukas a ita. Anyang saslag ne ing aldo, atyu ya i Jesus king pampang, dapot e re akilala ring alagad king ya i Jesus. At ngana karela, "Anak, atin kayung ikwa?" Ngarang mekibat, "Ala." Sinabi na karela, "Ibaldug ye ing lambat king dane nang wanan ding bangka at manikwa kayu." Bildug de ing lambat at e ra agyung isaka uli na ning keraklan da ring asan. Ngana ning alagad a pakamalan nang Jesus kang Pedro, "Ya ing Ginu." Panamdam nang Simon Pedro king ya pala ing Ginu, sinulud na ing imala na, uling lubas ya, at linuksu ya king danum. Dapot sidsad de king ring bangka king pampang ding aliwang alagad, at guguyud de ing lambat a mitmung asan. E ya masyadung malaut king pampang, madinalan a yardamu ing dayu na. Kasaka ra king pampang, menakit lang uling a mibaba ya at asan a makaderang ampon tinape. Nganang Jesus karela, "Magdala kayung mapilan keni karing asan a arakap yu." Anya sinake ya king bangka i Simon Pedro, at ginuyud neng papunta king pampang ing lambat a mitmung mangaragul a asan. Dinalan la at 53 e gana-gana. Dapot e ya mesira ing lambat, anggang marakal la. At nganang Jesus, "Meko keni at mag-almusal kayu." Dapot ala metung man karela ing mengangas kinutang kaya nung ninu ya, uling balu ra king ya ing Ginu. Linapit ya i Jesus, kinua ne ing tinape, at binye ne karela, at antimurin ding asan. Iti ya ing katlung pamipakit nang Jesus karing alagad, kaybat nang sinubling mebie. Inyang mekapagalmusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko maygit karene?" Mekibat ya i Pedro, "Opu, Ginu, balu mu king kaluguran da ka." Sinabi nang Jesus, "Pakanan mu la ring kanakung biserung tupa." At kitnan neng kaduang ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" Mekibat ya i Pedro, "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka." Nganang Jesus, "Ingatan mu la ring tupa ku." Kitang nang katlung ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" Melungkut ya i Pedro, uling makatatlu na nang kitang, "Kaluguran mu ko?" At mekibat ya, "Ginu, balu yu pu ing sabla, balu yu king kaluguran da ka." At sinabi nang Jesus, "Pakanan mu la ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, anyang kayanakan ka, ika ing mamiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Potang matua ka, yatyat me ring gamat mu, at aliwa ya ing miblas keka, at midala keka king lugal a e ka bisang munta." Sinabi na iti ban ipabalu nung makananu yang mate i Pedro, at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus kaya, "Tuki ka kanaku." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Panupaya yu pung bagya, maging kung personal kaniting homilya tamu. Sabagay, andang Domingo naman pu, talagang personal, watang magbahagi ku kekayu ibat keng pusu para kekayu ngan. Ing ebanghelyo tamu pu ngeni ibat ya kang San Juan, chapter 21, verses 1 to 19. Ini ing katlung beses pepalto ya ing Ginu sinubling mebie karing kayang alagad. Ngeni pung panahun tamu, e yu na asahan palto yang personal ing Dios kekayu. Mangatakutan tamu mu. Pero aldo-aldo, papakit ya, papadama ya ing Dios kekatamu, kapamilatan da reng aliwang tau at mialiwang karanasan na aaranasan tamu king bie. At aldo-aldo atin yang hamun kekatamu. Pakanan yu la ring tupa ku. Ingatan yu la ring tupa ku, ing panagkat na ning Ginu. Ngeni pung Domingo, akakit kung atlung hamun ing babie na, paramdam na ning Ginu kekatamu. At nanu la reti? Simple mu pu, adua mung bage, mumuna ini. Potang ala kong balung gawan, nanung gagawan yu? Medyu aliwa ya pu. Potang ala kong balung gawan, nanung gagawan yu? Alimbawa, makanakit kang sulat keng pader, neng kai sabian tamu, gewa de yan deng taung alang balung gawan. Or potang manakit kang dinat keng lele dalan, ay, dapat de yan ding taung alang akarapat, ding taung alang balung gawan. So, ita mu, nanung gagawan yu potang ala kong balung gawan? Di Pedro, itang abak a ita, ala nong balung gawan. Mete ne ing Ginu da, mete ne ining amu da, mete ne ining tuturu karela, ala nong tukyan at ala nong balung gawan. Anya sinabi na karening abe na, mamangka ku. Uling ala yang balung gawan. Sinabi da naman dening abe na, tuki kami. At memangka la? Ali. Kabukas la mung makalukluk keng bangka, gato-gato, lele pampang, e la man menasan, uling ala lang balung gawan. Anya nyang kitnan no ning Ginu, anak, atin kong arakap, ala pu, ngara. Bakit? Uling e la man menasan, makatunganga la karin, alang balung gawan. So, minsan pa pu, kutnan da kayu. Potang ala kong balung gawan, nanung gagawan yu? Sinawa na ko keng ugali na ning asawa yu. Gewa yu na ing e gana-gana, pero e magbayu. Nanu pang dapat mung gawan? Kuda balu. Mapagal na ka karing anak mu, e la mamasenso, ala lang buring gawan keng bie, kera-kera la mu. Gewa mu na e gana-gana, ala na ka, nanung gawan mu, potang e mu balu nang gawan mu? Personal ya pu ini, ngaku na kekayu. Gewa ku pu ini maluat na, nyang anak-anak kung pari. Pinta ku pu keng nuncio, ining peka-representante na ning Santo Papa keti Pilipinas. Sinulat ku renggang complain ku, renggang e ku buri king kekatamung arsobispo. Inggang maling desisyon gagawa na, inggang matsura para kanaku. So, linista ku la pu, one, two, three, e gana-ganang e ku buri keng obispo. Minta ku keng nuncio, sinubmit ke kaya, sinumbung ku. Balaku gewa ku na ing e gana-ganang balu ku, silatanan ke, kinomplain ke ing kekatamung arsobispo. At ne pu kaganaka ining nuncio, linawe na la, tatangu ya. Ngana. Kaybat ngana, "Father, atin pang metung bage na dapat mung gawan." Balaku gewa ku na ing egana-ganang balu ku, ing egana-ganang sinabi ku. Atin pang metung bage na dapat mung gawan, ngana. Manaya ku pu, kaybat sinabi na, "Siguru, dapat me pang mas luguran ing kekang arsobispo." Metung pa, ngana. "Siguru, dapat me pang luguran ing kekang arsobispo." Kinua ke pu itang sulat ku, tinuklip ke, pepasalamat ku kaya, siniklaud ku, at saka na ku meko. King Taft Avenue pu ita. At kabang maglakad ku, isipan ku, wa pin, ngaku, dapat ke pang sigurung dapat luguran ing kanakung arsobispo. Atin ta pang pwedeng gawan. Alimbawa, dening loyalista pu. E ta balu obat buri de. Obat buri de Marcos. E ta balu, e ta la intindian. Ang masalang ait, ala ya man gewa, basta buri de. Ala ya man pegaralan, basta buri de. Ala ya man agawa niyang atyu Senado, basta buri de. E ta la kaya, ala ta nang balung gawan karela. Siguru atin pa metung bage. Talagang maging matatag tamu na atin yang pang pag-asa ing Pilipinas. At panikuanan yu pung anggang makakonberti kayu metung mu man karela. Ban kanita, mibuklat ya isip keng tune milyari at tune sitwasyun. Anya pung milabas a Domingo, migpaalam ku kekayu. Mag-updating kami, mag-aral kami, ikaming pari, atlu pung aldo, Lunes anggang Miyerkules. Panupaya yu pu retang aduang aldo, ala kung gewa nune migpainawa. E ku pu tinagun, first time kung mekapagpainawa, manibat anyang malyaldo. Itang katlung aldo, tinagun ku pu, mag-updating kami, linukluk ku, kapit nang aldo. Kaybat na nita, mibalik ku keti. Ala, yari na ing updating. Nanu pang gawan ku? Yari na ing malyaldo, yari na ing egana-gana, nanu pang gawan ku? So, ala kung balung gawan, nune miglakad ku pu keni paligid. At nung e yu pa pu apansin, yari ne ing dalan keni palual, ining katlu tamung gate. Pwede nang dumalan keni, e na ko mitisud, ala nang steps, dire-diretsu, maski reng saken, pwede nang lumual. Kaybat dinurut kung paligid, atin pa ring dinat, atin pa ring plastic, tanaman dapat pututan. Atin pang pwedeng gawan, basta't makabuklat ta mata at makagising king katutuan. Amen? Amen. Kadua pu, potang ala kong arakap asan maski nanu, anggang kabukas na kayung manasan, nanung dapat tang gawan? Gewa mu neng egana-gana, manasan ka buung bengi, pero ala ka pa rin arakap. Nanung gawan mu? Gewa mu neng egana-gana, ban kanita magbayu ing asawa mu, ala pa rin malilyari. Gewa mu neng egana-gana, ban kanita maili ya ing manuyang mu keka, e na ka pa rin kalian, nanung gawan mu? Gewa mu ing egana-gana, ban kanita ing anak mung masensu ya, mag-aral ya, mayari ya. Ala, e, matamad ya pa rin, ala ing planu keng bie na, ala ing gagawan keng bie na. Nanung gawan mu? Gewa ta neng egana-gana, magboto tang masalese, pero ya pa rin, ya pa rin, kurakut ta pa rin, ya pa rin sistema tamu, ala pa rin magbayu. Gewa ta neng egana-gana, mibalik-balik ta namu. Bayaran pa rin ing, hakut pa rin ing pisasabian. Nanung gawan tamu? Atin yang binanggit ing Ginu karing alagad, yang kitnan na la, mekarakap na kayu, ali pa pu. Kabukas na ke pung manasan Ginu, ala keng arakap. Sabi na ning Ginu, ibaldug ye ing kekong lambat king dane nang wanan ning bangka. Siguru misan la dating kaili. Siguru dati da nang kaugalian, king kaili parating ugse ning lambat da. Misan no kanita, yang ya alang malilyari, anggang ini manasan la. Palitan yu, ngana ning Ginu. Subukan yeng iugse ing lambat king dane yung wanan. Sinawa ta na. Paulit-ulit makanini ing kwentu. Hakot, bayaran. Mialiwang kalaraman ning lulto neng eleksyon. Uli, ilang-ila e. Ilang-ilang lulto, ilang-ilang buboto tamu. Mewala na la, medemanda na la, babalik ta la pa, buboto ta la pa, ilang, sus ko. E ta na migbayu. E, subukan, ngana ning Ginu. Itsa yu ne man king dane wanan. Mekad atin pa magbayung asahan tamu, akit tamu. E ku pa pu sinawa keng weteng, yang ya ing pisasabian, weteng mu, weteng ing paralan, weteng ing sistema, weteng ing gagamitan da para. E ku pa sinawa, atin nang minasenso kekayu king weteng, atin nang mikualta talaga kekayu king weteng. Pero ne, aldo-aldo mangobra ka siguru, e, aldo-aldo ka kanun, mua ka kua mu, pero gana kang makanyan. E na ku sinawa. E ta subukan baldug ing bandang wanan, subukan naman ing aliwa. O king sabung. Mialiwa ta na daramdaman kwentu king sabung. Mipaparororo ta pa pamibebe, mikakawaning mipapamilya, meging kalulu une ning sabung. Pero ya pa rin, sabung ta pa rin, sabung. Ala nang aliwa. E ta subukan baldug yu ne man king lambat. Mamili ta naman aliwa. Detang alang bahid korupsyon. Detang balu tamung ating gagawan para kekatamu. Detang ating masabal naman kekatamu. Detang atin nang gewa para kekatamu. Ali mu uling buri e, uling agi. Please. Misip ta naman bagya. Subukan tayang ibaldug ing lambat tamu kening sumangid. At mekad, manakit tamung pamagbayung asahan tamu. Amen. Amen. Anya pung milabas a Domingo, sabi ku, manalangin tamu para kaniting daratang a halalan na importante para kekatamu. Kaya pu panalangin, metung yang dalit. So, agkatan da kayung kanta tayang pasibayu, talakad tamu pu. Panamdaman ya iting kanta. Kanaya keng pilubluban tamu ing kanta at yang gawan tamung dalit para kekatamu ngan ngening daratang a halalan. Sa sinuman sa Dios mu Karahasa'y pipiitin, kamalia'y tutuwirin. Saan kami tutungo, Diyos Amang makapangyarihan? Sa gitna ng mga pangakong walang laman, sa dilim ng paglilinlang na huwad, sa mga dating bulok na sistema. Panginoon, akayin mo kami, itulak mo kami at bigyang lakas, lumaban para sa katotohanan at katarungan na ikaw lamang ang tanging makakapagbigay. Alisin mo kami sa pagiging manhid at pagmamatigas. Iligtas mo kami sa pansarili at makitid na pananaw. Gawin mo kaming mabait, kagaya mo, may malasakit para sa iba at paninindigan para sa aming mga anak at para sa aming bayan. Amen. Malugud tala pung idaun king Dios ding kekatamung panalangin at nga tamung maus kaya, sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itamu ngan. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ding apostol mu menasan la kabukas, at ala lang arakap. Papanatilian mu ing tetagan ding sabla mung apostol, ngening kasalukuyan, a magobrang balamu wari alang bunga. Inya ngaming manalangin. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, e ra ka kilala ring apostol, maralas e mi akakit ing atyu ka. Dinan mu kaming kamalayan ing atyu kang kayabe mi. Inya ngaming manalangin. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ngening kasalukuyan, ing lambat ning Santa Iglesia kakatmu yang pasibayu king taung ibat king mabilug a yatu. E mu ipaintulut ing magisi ya ing lambat, nune dinan mung lugal ding sabla. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, antimurin ngening kasalukuyan, karing dakal a lugal, ding tubud mu, mibabaluan lang e magsalita king lagyu mu. Pamintuan da ka sana ring kekang talapatutu, imbis na ring tau at ipanaral deng alang takut ing kekang amanu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Jasly Manila, Christopher Justin Baste, Elisha Castro, Jaira Magtoto, Roberto Justin Baste, Joel Magtoto, Miralyn Kayanan, Paz Dabu, Queenie Viray, Shirley Quiros, Teresita David, John Philip Mercado, Estela Marie Ocampo, Ana Bernadette Gaza, Philip Roque, Shirley Quiros Reyes. At para pu king kapasalamatan da ri Marita Paule, Adolfo, Suzette, Mariel, Sofia, Isabela de Ausen, para pu king payapa nang pamaglakbeng Raquel Cuevas, at para king kaladua nang Apung Toring Mendoza, para pu karing sarili tang intention, para karing anak tamu, at para kaniting bansa tamung magsadya para king daratang a halalan. Tahimik tamung ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ingatan yu ke ngan pu sana. Dinan yu keng kabiasnan at itubud ye ing kekayung Banal a Espiritu, ba ming atalastas ing sukat ming gawan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. mabie ibat kaya, ngening Dios yang babie na, e ka na palanganan. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya ka. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya ka. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting regalung ibat king kekang balayan, ing maragul a tulang pagkalub mu kekami, miras sana king kayang kaganapan karin banua, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, e mu kakalinuan ding kekang anak, aduan ming ingatan mu la ding kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapu kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung importanteng kapabaluan, mumunan dili, agkatan da ko pu bukas, May 2, Lunes pu, 450th anibersaryu tamu pu anting metung a parokya. Umpisan tayu pu iting makabang seremonyas pu, iting banuang a iti, keng anibersaryu tamu, keng metung a Camino Walk. Agkatan da ko pung maglakbe kayabe nang Santiagong peregrino, miglakbe ya mu naman pu angga king Espanya. So, tukyan tayu pu ining pamaglakad na, dumuru tamu pu kareng bisitas sa sakupan na ning parokya. Magumpisa pung alas 4 ning ganang aldo, mitipun-tipun tamu keni, panga alas 5, magumpisa tana pung lumakad. Agkatan da ko ngan pung makiabe kaniting Camino Walk, kayabe nang Santiago Apostol. Kadua ne pu ini, gewa tane minuna anyang king kalumpit a megumpisa miglakad papunta keti pu. So, bukas pu, alas 4 ning ganang aldo, anggang alas 5 ning abak pamitipun, then maglakad tamu pu karing baryung sasakupan na ning, karing chapel sasakupan na ning parokya. Itang 5:30 ning gatpanapun, misa ya pu para karing peregrino, misa ya karing maglakbe, karing kapatad tamu pung maka-abroad, karing kapatad tamung magbiahe pu. Ya, iti pung misa, itang gatpanapun, 5:30, para karela ya pu. Mamindisyun tang saken, at anggang maglakbe, itang misang a ita. Kaybat May 3 pu, holiday ya pu, holiday dereng Muslim, so ala tamu pung opisina. Pero atin tamung misa itang gatpanapun. Abanggit ku pu napun, ala yang misa ini. Atin pung misang Martis gatpanapun, kalupa na ning dati, 5:30 ning gatpanapun. Nung nukarin maindak la pu reng e gana-ganang mag-volunteer para mag-house to house, pamagkumbinsi karing aliwang magboto pu. So, May 3, Tuesday ya pu ita. May 4, kaybat pu ning misang 5:30 ning gatpanapun, agkatan da ko pung pasibayung torch rally, e kandila ing dalan tamu, torches la pu. Mamie sala kekatamu para kaniting malinis at payapang halalan pu. Magumpisa ing parada pu, magumpisa kening pisamban, dumurut ya pu San Agustin, lungub ya Santa Ines, lumalya mu pu ketang eskwela Santa Ines, kaybat San Miguel, kaybat mibalik tana keni. Salubungan da katamu pu ring parokya na ning Guagua, magdala mu naman torches, kaybat mikaditak programa pu kening kekatamung tennis court. Kenya pung Miyerkules ita, May 4, alas 5:30 ning gatpanapun. Kaybat, Huwebes pu, megumpisa ning Triduum da, novena king San Miguel, at makanyan mu naman pu, magnovena la para king kafiestan da Santa Ursula ampong San Agustin. Meyari na pu ing kumpil tamu, kaybat na ning kumpil, ing First Communion. So, reta pung anak mekumpil, mag-First Communion no pu, reng lalaki, May 6, ing karelang kumpisal, May 7, ing karelang First Communion, alas 8 ning abak. Deng babai naman, May 13, ing kumpisal, May 14, alas 8 ning abak, ing karelang misang First Communion. Deng pung anak a e mipunta king practice, kailangan pakikitan da la ring kekatamung katekista. Kaybat, ita mu pu. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling bendisyun. Managkat ya pu pala i Brother Banjo, karetang bisang mag-volunteer, ban kanita mag-house to house campaign la keti pu king parokya. Salamat pu. At para pu karing sarili tang intention, para karing anak tamu, para king bansa tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Ano, tita? Hello. Ano, sila pa?